TIC Sécurité, votre spécialiste d'alarme maison et vidéosurveillance. ticsécurité.fr. Comment réinitialiser la sirène MD204R et l'enregistrer sur la centrale DNB avec la marque TIC Sécurité. L'antenne qui permet de mieux capter la centrale. Appuyez simultanément sur les deux boutons pour réinitialiser la sirène. La LED rouge clignote. Votre sirène est réinitialisée. Maintenant, les étapes pour enregistrer la sirène dans la centrale DNB. Tapez sur étoile pendant 3 secondes. Tapez votre mot de passe, puis dièse. Faites 5, puis dièse. Appuyez sur 7. Appuyez sur le bouton de gauche. Votre sirène doit se déclencher. Appuyez sur dièse pour valider. Appuyez 2 fois sur le bouton sortie. Vous avez réinitialisé la sirène MD204R aux paramètres d'usine et l'avez enregistrée dans la centrale DNB. TIC Sécurité, votre spécialiste d'alarme maison et vidéosurveillance. ticsécurité.fr.